Doloro wa ya Doloro isi. Ẹdẹ na ya na, uki ọghe, uki no gie nẹ, Ugbe 2024. We are in Mission Road, New Benin Market. We are here to find out the price of electronics, instruments for musicians. That's the reason why we are here today. We are Doloro, we are Doloro. Kate Kate fans of music and entertainment talk show. Ma rre Mission Road, the New Benin Market. Ma do gualọ tota ini igho ọghe ẹmwata na I ya khiẹn avbe Madogua ne emwa ni kpẹ giọ kpe ma ba lo. Kevbe Madogua na vbe kpe vbe owa ne ọ rhie oghọghọ nọ, deba avbe ughegbe ne ọ la vbe bẹghe, ẹ i ma rhie emwa ba vbe ẹdẹ nẹ na. New Benin Market, ẹ i ma ye na. We dey New Benin Market today. Wetin we dey hear, na we come find out for this market. We dey hear so many things, say dollar don dey come ground, don dey go down. Now things don start to dey cheap small small. So we wan come know the price wey dem dey sell instruments for musicians. Sometimes some people go call, dem say dem wan buy guitar, dem wan buy bass, dem wan buy drums, mixer, power amps for their loved ones. Then we go contact where we dey buy things. So we say, ah, na so e still cost, dollar don come down. So we just come now, make we come ask from the people wey dey sell am. So make we televise am, make una for see am say dollar come ground, na so we hear am. But the things wey dem still dey sell, e never still come down. You know say concerning fuel, me I talk about fuel. When dey be say dem increase fuel, people wey dey sell fuel now talk say dem still get fuel, dem go increase their price. When fuel don be say dem don talk am say fuel o, dem don reduce am, e don dey cheap. People wey dey sell, dem come talk say dem get many wey dem never sell. Dem go first sell that one finish. Na that country we dey. Dollar don dey come ground, e don dey go down. But things, the way we dey hear am, still dey go up, dey go up. So na New Benin Market na we dey so. My name remain Prince Charles Osadolo, the boss of Music and Me Entertainment and Talk Show. My fans, make una follow me. Our subscribers for YouTube, we dey market now, come ask price. Our followers for Music and Me page for Facebook, make una follow me. We dey go now. Electronics don dey here. Press electronics here. We are from Music and Me Entertainment and Talk Show. Music. Music and Me Entertainment and Talk Show. We have a studio in Boundary Road, GRA, Benin. So we come find out how much dem dey sell instruments, generator, all those things wey musicians dey use. We hear say dollar don come ground, don dey go down. No say me no get dollar, no dey change. We dey hear. So as e don come down now, e good say make all those things still come down. Yes, it's a good man. Ehen. So now we come here today. Oga, your name, sir? My name is Mr. Philip. Mr. Philip. Yes. Thank you very much. Welcome, sir. Oga say make dem open border. Yes. Okay. Like this generator now, the one wey musician dey use dey big well well. We get the bigger ones, they are inside. The bigger one. Like this one now. Okay. Ehen. See am? Before, Yes. this thing was 300,000, three something. Abeg come out. When we even dey cry say e high. This big one, how much e be before? At the point now, e come be 800,000 naira. How much e be before? 300,000, 350. 300,000 for the gen, For the gen, 350. That big one, that 6.5 kg, 300,000, 350. How much e come be now? 800,000 naira. Okay, since wey dollar come down, we hear say the debt wey Nigeria owe, they say they don pay am. Yeah, they don pay. They say one man don return 4 trillion. Dollar come fall. I never hear that one, no. I never hear. Even you know say one point wey Nigeria get is once dollar make, then the trade dey affect pass. But this time Okay, if dollar fly, even if na 1 naira e add, then the trade dey affect pass. I go just go fear. And e go dey come down. E no go still make fear take come down, as dollar take come down. You understand? So that is it. Wetin dey sell 300,000 before, 800,000, 800 something thousand naira. Now. As dollar dey come down now, e no even so okay make e comot like 100 or 150 dey come down. No be like that. Nigeria thing no dey go down. Thing no dey go down anything, my oga. Thing no dey go down. Fuani wey dey supply us electronics, all this LG wey dey buy from Fuani. 1 dollar make PM, na so dey go talk 50,000, 30,000, 100,000. But as e go down now, come down now, dem no go say make dey comot am fair fair like that. We just dey comot be like 5,000, 10,000, you know, like that. See dey go. Nothing don ever go up for this Nigeria. Say dollar affect am. Wey be say when e come to normal, e come come down to normal price. E no dey work. You know what? If dem increase fuel, the one wetin me dey notice, so if dem increase fuel, before day break, fuel attendants, dem don change their meter. Yes, but if fuel dey say go down, dem will tell you say dem never carry new one. Dem never get. Dem still get old stock for inside store. Dem no go change the price. As you still get old stock now. E good like that. Say na old stock you still get. Yeah, na the one wey I buy when e high now. As e dey come down now, we even dey remove money dey sell, we dey lose. But no be say we dey gain now. But if you buy this thing now, 100,000 naira. Yeah. As dollar come dey come down, dem come say e don comot 5,000 naira. Maybe before we dey sell am 70,000 naira. We go still dey try, maybe we fit sell 90, 95. You understand? That 5,000 we no even dey after. No for sell our capital. Come out, no for no lose finish. Like this chest freezer now, how much e be now? This one? This one na 300,000 naira. 300,000. Yes. This chest freezer. Before, this one na 120, 130. 120, 130 before. Now 300,000. Yes. Wetin you sure say be the cause of all these things? Make we tell ourselves the truth. Oga, Oga, this border, Oga, Oga, come. Look this border. You see this wey dey happen to our country, dey our leaders hand. You understand? Leaders. Leaders hand, yes. Leaders have the ability. After all, we no dey spend dollar for here. Leaders abi cabals? Na be the leader and the cabal. Na the leader, Nigerian leader get cabals wey dey control am na. If cabal no dey, I no hear, I no dey there. Okay, dem get. Na you talk am. Na me and you dey here. Dem get cabals wey dey control the Nigerian leaders, Yes. Nigerian government. You understand? If dem say make dem even give up parliamentary system or abi na this thing, we go prefer am pass say many people go gather together to take the decision. Make we know say na wetin we dey do once. No be say some cabal now go dey tell we say see wetin dem wan do. If Nigeria government wan make dollar be 1 naira to 1 dollar today, dem go fit do am. Dem fit do am. What are you talking about? Even the dollar wey increase, na me and you dey suffer am. Na we and you. Abeg come. Na me and you dey suffer am. People wey dey there dey make their gain, dey make their money put for pocket. You no know say some of these government officials dey trade with dollar. All this dollar wey dey go up, come down, their hand dey inside. You mean it? And I no mean am o. Na the truth I dey tell you so. No be joke. Why be say we no dey spend dollar for here? Dollar wey dey spend for here, maybe some of us never even see dollar for eye. For US. We go say dollar don high, e go affect us for here. No be even dollar be problem now. Problem be say, okay, now wey dollar dey come down, you know why price no go fit come down? The money wey dey take dey clear container for wharf. Yes. Why na federal government no fit talk say see the specific amount to clear, clear 40 feet or 20 feet of container? Yes. No be say custom go don quote any price wey dey like. You go see say to clear container go reach 10 million, 18 million now to clear one container now. Okay, if you buy And na people wey wan buy the goods go suffer am. Yes na, if you buy goods come clear 18 million naira, how much you wan come sell to the end users? How much you wan sell for the end users? So make federal government get rules, system wey go fit dey work to regulate prices. Dem no dey regulate price for Nigeria. Na abroad dey regulate price. Say things go up today. Before you say dem wan regulate the price, before tomorrow, From 120, 130 to 300,000. Generator before na 60,000 naira, but now na 120,000, 130,000 naira. See where? Oil See where? Pack sef na 180,000. This one. For this small Elepa? Original one, 180,000 naira. Where this, where tenant go buy this one that day, you go turn enemy to landlord. But this one na 300,000. Na now be say e don even come down to two something now. This one dey wey no get key and battery. Wetin we dey talk first? Na we dey do am. This one no get key, no get battery. E still high. But e don come down now. Na even shock me pass. You understand? But those one wey see so na be one something before, but e come be 300,000, 350. Na now e be say e don dey come down to 280, 270. This one wey you see so. Dem dey get cold online. This one now, we dey sell this one before. Na be one something. But this one now, at the point that down wey dollar wine, e come be 450,000 naira, 450 this small gen so. Even come there pass the one wey dey sell that biggest one before. 450 for this one. But now na 380,000 naira. E don come na 70,000 don comot. Now na 380. Because dollar come down be how? Because dollar come down. Abeg, I wan talk. For my body dey hot, man, comot. Somebody dey vex here. Wetin dey make you dey vex? Wetin make me dey vex? I wan ask na one question o. You know say good thing na dem show am for television. Why dollar dey make our price dey high here? We dey use dollar. We dey use naira here. We dey use naira, but why dollar come dey affect us here? Huh? Abeg, make una rest o. This country, make una make una find solution. So talk wetin you want me talk. I want me Wetin I wan talk be say, yeah, we dey suffer and smile in this country. For Nigeria. For Nigeria, mostly Edo State. Okay, the Edo State one different. Different. See, who dey sell 1 naira now? You go Lagos now. Nice. You go come here now. Everybody wan high in price. Yeah. Everybody wan. Because we need to dey peaceful. Nobody dey talk. Oga, this one, our own different. Igbo always Edo. Igbo wa mo. People dey suffer, oga. Our own different. You know why our own different? Be say na who chop belle full go wan come buy electronics. Because there are some basic need of it. Maybe who chop belle full na him dey buy electronics. But people wey dey eat food, people no see food eat. You no see fish now buy 1,000 naira for market. No be joke. Onions, you no see food, fish buy 1,000 naira for market. No be joke. Our own different because if you no chop belle full, you no come buy electronics. But the basic need. Somebody tell me say 2 months salary no fit buy bag of rice. No be joke now. Even na 30,000 dey receive now. I will dey plant when I dey village. I dey plant rice. Yes, we dey. I know anything about how to do rice. Even garri sef. You be Igbo? I be Igbo. Where you from come from Igbo? I'm from Enugu State. I fry garri, I make am. I rice, I will dey plant am for swamp area. Go plant am. When e don produce, we come cut am, come use stick, come dey knack am comot for the thing. Come boil am, come spread am, you come dry, then you come carry am go mill, go mill am. We dey plant all those one now. Why federal government? You don hear state farm wey dey say na Edo State government na im get this farm. Why federal government no fit do that one? All this agric loan wey dey give, who dey give the money? Na dey give agric loan. When I dey Osun State, Osun State, e get where we say we dey call am agric. We dey call that area na agric. Maybe e just be like we come like Buba Zua now, whatever. Come take very large hectare of land. Na tractor they take dey plant for there. Yeah. If you plant corn now, you go look corn for here till that place. Yeah. Now they go take stay rig am. Now they go take clear am, go harvest am. Yeah. If go say government fit dey do that one, then you go come get maybe like as Obaseki open that Jara supermarket now. Yes. You go come be say na here be where government dey sell their product wey dey produce from farm. Okay. Make government employ staffs. Eh? Okay. Get equipment to plant, produce this, no be subsistence farming, commercial farming. When they plant, if na yam they wan plant o, if na maize they wan plant, if na they get the money, you understand? Make they employ, make they plant am. During the harvest, they go harvest am. They go mill am. They go come dey sell am for their market. Me wan ask you one question now, eh? Because now we wan repair this country. Yes. You get card, Voters card. Voters card. Oga, me no go vote again for this Nigeria. I no dey vote again. The vote no dey work. Okay, now wetin I just ask you say you get voters card? I get voters card now. You dey vote for Benin here? I get voter, yes now. I get voters card o. I get national ID card. I get international passport. All the thing wey dem dey get, driver license, I get all of them. The last election you vote? I vote now. I don't ask who you vote for. You vote. I vote. This one wey dey come so, you go vote? I no sure say I go vote o, because na dictatorship dem dey do for here. Na you vote finish, you nominate who they like. Na so dem dey do. Because me and you know the truth. You no dey follow the truth. You and him know the truth. Me and you o, you na citizen, you na Nigeria, na Nigeria we dey. Me and you know the truth. My brother, thank you. Thank you. You don try. Thank you. Wetin be our hope now? Our hope. Yes, for this state and Nigeria at large. Wetin be our hope? Dollar dey come down, we dey see am, we dey hear am, but goods no dey come down. E still lies on federal government, government, both federal and state government. If government go fit come talk say, okay, now to help am, constitute say no dey produce, they no wan do industry wey go dey produce this thing. They no even empower the. There are many people that are talented with this thing, manufacturing. They no wan do that one. Okay, make they come bring law system wey be say e go make things easy for both the common man, both the end users and the importers. Okay, that time wey things come down, that wey things low, the patronage wey una dey see that time, una still dey see am now? People still dey come dey buy things. People even come say wan buy this. When you tell am one something, go say, ah, I no budget that kind money. I think na that kind like 60,000 or whatever. You go go. You come out. You no go buy. Because see say since we dey sell come one time. Since when come? Both the poor go dey buy, the rich go dey buy. Person fit even do hotel finish, go buy many AC, take furnish all the hotel. But if you just see people for road now, one AC now na 300,000 naira, one horsepower, 300,000. One horsepower for AC. You wan buy like 10, how much you go? You know they waka, as you sit down, stay here, you know you see people wey dey waka. They no dey waka silent o, they just dey talk, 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 talk. Wetin dey make them dey talk dey go? Everybody dey grumble, everybody dey vex now. They see food chop. They just dey talk, talk, talk. If you even talk about that, if you even use another take even fight you, or you go bite yourself because the frustration dey worry many people. We go quick comot for this New Benin o, because people wey dey pass, they just dey vex o. They no dey smile. They dey vex o. Many people dey wait for you, sir. Okay, people dey wait for me. Okay, thank you, my brother. Thank you, sir. The Lord bless you. Thank you, sir. The anointing of God will fall upon you. Amen. In Jesus' name. Good morning, sir. The Lord bless you, sir. My name is Prince Charles Osadelo. We are from Music and Me Entertainment and Talk Show. So we are here in New Benin Market, Mission Road. So the cost of things today, we now find that the thing is going higher every day. But thank God now, the rate of dollar is coming down. So like this mixer now, sir, what is the price? The latest price? This mixer, 250,000. What's the name of this mixer? The name? Top Star. Top Star, 250,000. Yeah. But before now, e reach like that? No, no, no. How much e dey before? For now, one something. 140, 150. Before now, 100, what? 40, 140. 140, 150. Now is, but what about as dollar come down now? Because they say dollar even dey control garri for village. Things still dey high. Eh? Things still dey high, yeah. Things still dey high. This is about, what do you, 250. 250. 240. Okay. The drums, like this drum now. Like this drum now, like how much for this one? This one no be standard though. Okay, this one is professional. How much is this one? 800,000. Okay. So this one is 800,000. Before now, how much? Four something. Okay, professional. Where standard? Other product. What about this one? This one is professional. I'm not hearing you, sir. Mackie 7 set professional drum. Professional drum. How much is the price? This 1.2. One. 1.2. What's the last price? But before now, how much e be? It was 800. 87. 1.2. What's the name of this company? Can you tell us? Erisco Enterprises. Okay, yes, a big name. Erisco na big name. Yeah. Quality, Yes. not quantity. Quality. Quality. So we are here in Erisco today now. Yes, sir. So price dey go up, abi dey go down? See, yes, e dey go up. E dey go up every day. Dey go up. Who will use this one blame now? The government. Na the government. But they dey claim now say dollar don come down, say things go still come down. So they talk am, make we dey hear am, make we dey see am. Because we dey hear am, we never dey see am. God bless you. See as e be. Okay, God bless you. Thank you very much. The problem too much for this country, my brother. That's big problem. Oh, my brother, this thing wey they say 30,000 before, this one now na 110,000 naira. My brother, generator na broke, my brother. Problem dey this country. Money help us to Tinubu. The things for Nigeria now, the thing too much. I don suffer. Too much. Look at our gen. Look at our fridge. Look at our washing machine. How much for this washing machine? This washing machine now before is 110, but now is two something, 300. 300 for this machine. Yes, we are suffering every day by day. Even though to eat food for Nigeria, no money, nothing. Everywhere just dey, everywhere just scatter. Nothing. No, this one is not about God. I don pray, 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 morning to night, evening. Even sef, I don carry oracle wey dey for our village, carry am come for this Benin. I don talk, talk, talk. Nothing dey work. Nothing dey work. The man, yes, I don carry oracle come, nothing dey work. The man is too wicked. Even though carry something come down, let us dey well. Let me hear your name again. My name is Obioma. I can really call you Yellow Man. Yes, no wahala. Because you too fine. All right, sir. If man too fine, dem dey call am say handsome man again. Na beautiful man. Okay. No good like that. E good. This man is not handsome, he's beautiful. Is it not okay? It's okay, sir. Yes. They say na dollar rate. Dollar don drop now. We no still dey see the effect. So we still dey tell the government now, make they still help us. Maybe they dey think say na Igbo man. Na Igbo man dey make everything dey cost, but no be Igbo man. Igbo man wey dey say na him dey cause things dey cost. Igbo man still buy. As Igbo man take buy, na as he wan take sell. So na be the thing. Na the government na we dey blame. So if they now they want to help us, make they help us. Music na me, music na me. Music na me, music na me.